rau sawv daws ib tsoom mloog sawv daws, hnub no zoo siab tias kuj muaj lub caij nyoog los npaj tau ib zaj ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj ntawm no nws mam tshwm sim rau xyoo 2017, thaum lub npus qheb dej los yog npus nplog pis maij las ntawd xwb. Nws tshwm sim nyob rau hauv lub nroog Looj Ceeb, Xais Xoom Npum no. Ces cia kuv tus tham kuv muab tham me ntsis me ntsis rau tom ntej no kom peb sawv daws nkag siab txog teeb meem ntawm no thiab. Hauv lub nroog Xais Xoom Npum txij li xyoo 2007 uas tsoom nom tsoom tswv lawv tau muab faib ua nce rau ob lub xeev xws li ib sab no ces nce rau sab Xeev Khuam, ho sab nyob ze nyob rau sab Vias Cas no ces ho muab nce rau Vias Cas tag lawm. Yog li no lub xeev thiaj tau muab tshem tawm nyob rau hauv ntaub ntawv uas teem tseg rau hauv lub teb chaws Nplog. Ces txij thaum ntawd los ua rau lub teb chaws Xais Xoom Npum no haj yam tsis muaj khuam xoo ub, xws li muaj teeb meem tas mus li li xwb. Hmoob tsis nyiam Nplog, Nplog tsis nyiam Hmoob, los mus rau sawv kev sib tos kev tua ua dog ua dig ntau tsav ntau yam. Ua rau tsoom nom tsoom tswv lawv kuj kho tsis tau qhov teeb meem ntawm no, kho qhov tas tshuav qhov, daws ib qho tas tshuav ib qho tuaj, ces teeb meem no ntau kawg nkaus li. Thaum zoo li no lawm tsoom nom tsoom tswv lawv thiaj rov qab muab tig lub Xais Xoom Npum no khoob khuab los ua xeev dua xws li xyoo 2011 los mus rau 12 13 ntawd lawv thiaj tau ua tiav tag, thiaj rov qab tau muab ua rub los ua kheem Xais Xoom Npum li qub. Ces cov nroog me uas tau nce rau ob lub xeev ntawd lawv thiaj tau muab rov qab thim rov qab los mus nce rau Xais Xoom Npum tag. Thaum zoo li no tas lawm los tej teeb meem xws li ua ntu zus li yav tas los ntawd los kuj tsis tau muaj khuam xoo ub li thiab. Tsuas yog tias khiav ntsog tias tsis tshua muaj teeb meem rau hauv nroog lawm, tiam sis muaj rau yam kev yam ncua los mus rau tom tej hav zoov lawm xwb. Yog li ntawd los txog rau niaj hnub nim no los nroog Xais Xoom Npum ntawd kuj tseem tsis tau xoo ub 100%, thiab teeb meem zoo li no los tseem ntau kawg nkaus li. Tsis tas ntawd los peb cov Hmoob nyob rau ntawd los coob kawg, feem coob lawv kuj tsis sib nyiam xws li ua plaub ntug, ces txawm ua rau tias tej thaum yus kuj ua chim rau lawv, lawv ua chim rau yus thiab. Yog li kuv yog tus tham kuv tsuas muab tham me ntsis me ntsis kom peb nkag siab tias tej teeb meem nyob rau lub nroog ntawd ho muaj li cas thiab tshwm sim li cas rau yav tas los. Los txog ntxiv rau zaj kuv yuav tham rau yav tom ntej no kom sawv daws nkag siab. Yog li nyob rau xyoo 2017 lub npus pis maij laus los yog Nplog qheb dej ntawd, txij li lawv tau teeb tsa ua nroog tshiab li ntawd lawm ces kuj tsis tshua muaj teeb meem lawm. Feem coob los kuj tso siab, tsoom niam txiv pej xeem Hmoob thiab Nplog los lawv kuj khwv noj khwv haus mus los yam yooj yim thiab tsis muaj kev ntshai, yog kev phom sij rau ub rau no lawm. Lub festival uas Nplog qheb dej no xeem coob ces tsuas yog Nplog ua si ntau xwb, peb Hmoob ib txhia kuj mus koom tiam sis feem coob lawv kuj tsis tshua muaj leej twg mus. Nyob rau xyoo no lawv kuj ua si lom zem xauv npo xws li sov sov thiab ces sawv daws kuj mus nrhiav chaw da dej los yog nrhiav dej ua si da rau ub rau no li. Ho ib txhia kuj nyob rau hauv zej hauv zos ywg dej taug kev mus mus los los ua kev lom zem xauv npo. Nyob rau ntawm fab tsoom nom tswv los tus pej xeem los ces pom tau hais tias yog thaum muaj kev lom zem xauv npo los lub ngas loj li no lawm sawv daws yuav tsum tau mob siab tiv thaiv thiab ntshai tsam yuav muaj teeb meem tshwm sim los yog yam yus xav tsis txog yuav tshwm sim li. Ces cov ua si los kuj ua si, ho cov sib hloov zov los kuj muaj coob thiab sib hloov mus los los li, xws li tub pej xeem los rau tub ceev xwm. Tub pej xeem xeem coob kuj nyob rau sab hav zoov hav tsuag thiab nyob ncig rau puag ncig ntawm lub roob lub nroog ntawd. Tiam sis txawm mus li ntawd los kuj xav tias yuav tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuas yog mus laj taj vees kom sov siab no xwb. Vim sawv daws kuj xav tias ncaj nruab teb nruab chaw nws kuj yuav zoo tej tus lawm tiag. Tsuas yog mus khwb vaim laj taj vees kom sov siab sov nroog. Yog li lub festival ntawm no no mas qheb kev lom zem txhua txhua xyoo heev mas nws tsuas yog muaj li plaub hnub ntawd xwb, xws li 13, 14, 15, 16 no xwb. Yog hais tias tag plaub hnub no ces kuj sawv daws rov qab nyob so. Zoo ib yam peb Hmoob lub tsiab peb caug noj tsiab ntawd pov pob tag ces sawv daws kuj rov qab nyob so li qub. Ces nws ho rov qab mus khwv noj khwv haus ua laj ua kam nyob rau yus lub luag hauj lwm xwb. Yog li no nyob rau hnub tim 14 uas lub 4 hlis ntuj xyoo 2017 ntawd, tsoom tub pej xeem lawv muaj ib pab lawv kuj tau mus laj taj vees xws li lawv muaj tsib leeg xwb. Tsoom hlob lawv tau kom lawv tsib leeg no mus lam tas vem rau ib sab ntawm uas qaum Looj Ceeb ntawd, ces ho kom ib sab mus lam tas vem rau nram qab Looj Ceeb ntawd, los yog ib puag ncig ntawd tsuas yog muaj ob pab xwb. Ces tag kis no ces ho mus ib pab dua tshiab zoo li no. Nyob rau hnub tim 14 ntawd muaj tsib leeg xws li muaj ib tug nab nrog rau plaub tug lus noob lawv tau mus lam tas vem. Ces lawv kuj xav tias nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuas yog mus tas vem mus khwj npaim rog dig es kom sov siab thiab niam txiv pej xeem lawv kuj ua ke lom zem xov npom xwb ces kuj nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntau. Peb mus los kuj maj mam mus thiab, nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Yog no lawv sawv daws thiaj tau txiav txim siab nce rau ntawm qaum Looj Ceeb ntawd mus rau pem cov hav zoov. Lawv nyuam qhuav mus dhau rau kiag pem ntug zos los rau pem ntej, lav kiag lub kwj ha rau sab tid, ces tseem muaj ib lub roob mas nws muaj ntsis nkhaus tsawv. Yog tias lawv los tom los thiab yus mus tom no mus ces yeej tsis pom li, tsuas yog mus sib ntsib kiag ntawd mam li paub xwb, yog tias muaj neeg los los yog muaj neeg tuaj. Ces cov peb zeej lawv kuj tsis xav dab tsi ntau, nws tsuas maj mam ncig taug kev xam ub xam no. Thaum lawv los txog kiag rau tom txoj kev nkhaus uas txoj kev los tom no mus tshwm kiag ces lawv ntsib kiag cob fab ntawd. Thaum mus sib ntsib sib tshwm tsoo plaws kiag li no ces kuj tsis pom qab ua li cas, nyias cia mus nyias xwb. Cob fab lawv kuj muaj tsib leeg, tom no los kuj muaj tsib leeg. Vim rau qhov tias ze dhau lawm thiab cia li sib tsoo kiag li ntawd lawm. Thaum dhau plaws kiag li no xwb ces ib tug hluas noob tsa hais kiag rau hauv nab tias, Hauv nab, xyuas npaum, xyuas npaum. Thooj txig lo lus ntawd thiab lub sij hawm ntawd kiag xwb ces phom nrov cuag ncav tom lawv hauv ntej tuaj. Ces tus hauv nab nws tib plhaw pliab miam kiag rau nram qab ke, ho nyias ntog nyias tas nrho li. Ces thaum lawv tuaj no ces tuaj raug ob tug ces cia li xiam kiag ntawd lawm. Ces lawv twb tsis paub tias xyov tuaj qhov twg tuaj li. Ces qhov tseeb tiag no mas lawv los ob pab, ib pab dhau plaws ib pab nyob tom qab. Ces pab los tom qab no muab lawv cov nruab nrab no qhuas kiag ntawm nruab nrab ntawd. Ces pab peb zeej ntawd lawv twb tsis tau tua ib teg phom li, ces lawv twb xiam ob tug lawm. Ho cov ua ntej lawv ntsib no ces lawv twb thaum phom nrov kiag no ces lawv twb pluav kiag hav zoov los yog khiav kiag lawm. Thiab ces ob tog cob fab no lawv khiav tag nrho nkag hav zoov, nyias khiav nyias tag nrho. Ces zoo li no lauj, ces tus hauv nab chim heev li, phom los tsis tau tua, lawv twb tua yus tuag ob tug thiab. Thiaj li lais ngas kiag los rau nram zos thiab los khiav kiag los rau tom ntug zos no, kom lawv coj neeg tuaj coob li coob tau thiab yuav txaus ua li cas tuaj kom txhij kom txhua vim tias muaj cuab fab nyob rau ntawd. Ces cov nyob rau tom qab mam li npaj thab ham tuaj los yog tus pej xeem tuaj coob li coob thiab, tsheb luag theem tsheb ub tsheb no phom loj phom me tuaj txhij tag nrho. Ces tuaj txog ces twb tsis pom lawv li lawm, vim tias lawv los li ob pab no ces xws li ntshe muaj kaum tawm leej xwb. Ces lawv chim heev li ces lawv cia li luaj phom rau ub rau no, cov hav zoov hav tsuag hav tsawb no ces tawg tag phom loj phom me tsheb luag theem, xav ua nws ntsoog tas ntoo ces lov tag. Khiav rau ub rau no los yeej caum rau ub rau no los yeej tsis pom li. Tua kom seb puas raug tuag los mus tua tas mus saib yeej tsis pom li. Tag mas luaj mus txwv kam tiag li xwb, chim rau ub rau no li. Thiaj li zuaj rau ub zuaj rau no li. Chim cov roob cov hav ntawd tus pej xeem ces khwj npaum cov roob loj loj ntawd tag nrho li. Tsis lawv tuaj muaj xws li lawv peb plaub lub roob ntawd los yeej tsis pom raug leej twg, yeej tsis pom lawv nyob qhov twg li. Ces lawv chim heev lawv thiaj rov qab los lawm. Ces nyob rau xyoo no thiaj ua rau lub npus peb caug los yog npus khaj diaj Nplog no tsis lam siab kiag. Lawv thiaj li xaj kawm tuag nthi thiab tsis pub ua si kiag lawm, sawv daws khaj vaim kom zov kheej khawm thiab nyob rau cov roob cov hav los tsuas muaj tuaj pej xeem mus zov kom txhij kom txhua li. Tub ceev xwm los yuav tsum zov kom zoo xws li cov neeg tawm neeg mus neeg los, mus teb mus liaj mus hav zoov hav tsuag ntawd, tsum saib xyuas kom meej kom tseeb. Yog li zaj no kuj ua rau tias cov fab no los mus tua raug cov pej xeem no xiam lawm ob tug, lawv los lawv kuj tsis raug leej twg thiab, vim rau qhov tias nws yog kab thaj ham thiab nws yog sib ntsib npe npeem dhau lawm, ntsib ntawm kev nkhaus nkaus xwb. Lawv los lawv kuj los ob pab ces lawv thiaj li tau tua rau yus ib tog los yus swb lawm. Txawm li cas los xij, yog tias lawv coob ces yus yuav tsum swb los xwb. Ces yog li no zaj keeb kwm no kuj tsuas lam muab tham rau peb sawv daws tau mloog tias muaj tej xwm txheej li no thiab, vim rau qhov tias yus lub neej nim no ces kuj tsis hnov hais tsov rog lawm. Tiam sis nyob rau teb chaws Xais Xoom Npus no Looj Ceeb ntawd kuj tseem muaj tej qee yam uas zoo li no. Li no tsuas lam muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thaum sawv daws mloog tag los kuj tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, nyob rau lwm zaus.